Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kana guay thiu, asei hei aniu guay tuang phuamling khou suina chakiu tangmei ordinary kakum kaganv khou tuang nthaekc nai, 29 Sunday in Ordinary Time, aniu ruina ngau bam tuang the. Mi tuang tingmik khou hei Ravguangc tuang gaychamv aniu kingchamlouna matat chamlou khou, kumna suaihiam phungmei mansei sw khou. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilana paloupui tuang e. Mark kabamv 10, karian 35 khou rui 45. James le John khang bam neimei. Mi ganv khou tei Zebedi nac mpouh nei John le James rui Jisu daeng khou guangna sa the, Dinhpouc, anei rui nang khou nei nimei hei talou pwtu kahaw e. Khoutei Jisu rui kanei khou, Mi kiu tabui cho? twna than the. Khoutei kanei rui sa the, Nang hymdai pwkhou anei ganv khat rui nang tuang baanzat khou khatni ganv khat rui nang tuang baandaw khou dungc nuh khang anei khang tiilou o. Jisu rui kanei khou sa the, Nang nei tabui tuang nei bam ta cho twmei nang nei thay mak ge. Ai zang nimei buangc hei nang nei zang diuna cho, khatni ata lup nimei khou hei nang nei lup diuna cho? Anei diu the, twna kanei rui daw the. Khoutei Jisu rui kanei khou sa the, Ai zang nimei buangc tei nang nei ni zang puni, khatni ata lup nimei khou tei nang nei ta ni lup puni. Tiki atuang baanzat baandaw khou dungc khang thu ai rui tinina hamh e, mi bam hei thu chamdalou tang puimei khang tei di the. Kaziap ruh tei hei tei chu pwkhou James le John ta kaniw lung puam the. Khoutei kaniw ta kaw guangna Jisu rui kaniw khou sa the, Zentelmei nunc tuang disinpou nunc tei meic nunc ruc khou kaipouc sw e, khatni kaniw tuang meicdaihmei nunc tei meic nunc ruc khou ngamv sin e twmei nangniw thay e. Tiki nangniw lungc khou thu hei tei kumnina hamh e. Nangniw pang khou thow kummei meicdaihmei sw ni e thei, kamei meic guayna siamruai sw ni nai e, khatni thow kummei kapi sw ni e thei, meic guayna bangc sw ni nai e. Kalam thu, Meic Nac Mpouh nganvna meic nunc rui kasiamruai swlou khang guang tu hamh e, tiki siamruai sw khang khatni meic mpeyna ta thuaklou khang kapanty tiipatlou khang guang tuang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kana guay thiu, asei rui thauna Diocesan Feast of Synod twmei hei aniu guay tuang diocese khou khatni kandih kaguayna khou kahow the. Asei cathedral khou khwang 7 zaeng khou Diocesan Feast twmei tei inauguration mass Archbishop Dominic ruina laalou the. Heikumna mei tuang Synod twmei hei tabui kaba ti cho ti the thu, Journeying Together twna sa e, chaeng tan chammei twna sa tuang the. Synod comes from the Greek word sa e, Greekmei lay khou ruina syn khatni hodos samei kaba ruina kanei sa kariu pui khou chaeng tan chammei tw tuang the. Mi tuang Synod hei phase kanei nai e, kumna phase reymei hei sei rui kahow the. Kumna March 22, 2022 phou reymei tuang khou, kumna kaneimei khou ruina baihmei tuang Synod ruina 2023 phou kumna takei puni. Kummei zaeng khou ruina mi tuang chaeng tan chammei Journeying Together twmei hei 2023 phou nganlou khang the. Heikum bi zaeng khou ruina Jisu Khrista ruina aniu khang tiiloumei hei kamei ruina dincloumei tuang chaengkam khatni kamei ryanra khaengmei theihmei khatni ringcthau dammei tuang kaguay tei, mei tuang chaeng tei, kamei hei chaeng e twmei tei aniu khou lialouna aniu ni kamei rui dincloumei chaeng tei tachuina tat khang aniu ta kabaihpui tuang the. Kummei zaeng khou rui mi Diocesan Feast of Synod twmei hei 2023 khou luailou nimei tei sei hei kahow datpui tuang the kandih kaguayna khou. Kumna Walking Together, Journeying Together twmei hei ruina aniu panty khou tii kalai ngammei Jisu Khrista tuang latkaeng thang kingna khatni nzan pat ngamna khat khat ta siamruai sw khang aniu ta kawpui tuang the. Journeying together, chaeng tat chamhmei twmei khou hei aniu guay matat chamh khou, Africamei tuang latchap khou kumna nai e. Nang ruina tat katumc ni thei nang rana tat ro. Nang ruina tat saeng ni thei tan chamh o, sa e. If you want to go fast, walk alone. If you want to go far, walk together, salou e. Kummei zaeng rui aniu lwmmei Khristianmei maansei sw e thei thu, thow ta tat chamh nina cho, aniu ringc bammei ganv khou tabui tuang ta nina cho, tabui tuang ruai nina cho, tabui tuang tei kat pat nina cho twmei tei aniu khou lelou e. Ziandiangmei guay thiu, mi kandih khou hei guang bam kasut kalimei ram, khatni guang tu nipui ram, leader sw nipui ram, tiki siamruai sw khang thu lungning gut makpui ram e twna aniu ruina howlou e. Tabui cho tiki guang sw khang rui khatni leader sw khang rui ram kaguay privilege laatow ni khang rui twna asut akhiam bammei nai e. Tiki asei hei Kaipouc Ravguangc ruina servant leadership twmei khou hei matat khang aniu khang tiilou e. Servant leadership twmei hei leader sw laki maansei guay ta lungning sing rui siamruai sw khang twna aniu khang tiiloupui tuang e. Jisu Khrista ruina aniu khou salou kumna, kamei guangmei hei tabui khang cho ti thei, aniu guay tei hei siamruai swlou khang e twna salou e. Meic Nac Mpouh guangmei hei tabui khang cho twmei tei aniu khou dinclou the. Ravguangc rui Kanac Mpouh diuloumei hei meic nunc rui kasiamruai swlou khang guang tu hamhmei tiki, siamruai, kamei rui siamruai sw lana meic mpeyna ta thuak patlou khang e, kapanty kailouna, zay kailouna thuaklou khang e twna aniu khou tithaylou the. Mi ruina dinhmei thu aniu leader khat sw the. Phuamling tuang leader, society tuang leader, political tuang leader gay swpui kang khou tabui thiak sw nina cho? Jisu Khrista rui salou kum, nang rui daihmei sw ni ti thu, meic guayna siamruai swmei sw ni the, bang khat sw nina the. Kumna ti thu daihmei sw ni tu ramh mak ge. Kaipouc Jisu Khrista rui aniu khou dinclou ti cho? Nang rui ramh guay la ni thei Ravguangc guangcdic ta phu rey o, salou e. Ravguangc guangcdic ta phu rey thei aniu khang ramh guayna nai puni. Jisu Khrista ruina tingkauh thangc rui ramh guayna ganlou lana, kandih khou kai lana meic nunc tei hei tingkauh chaeng tat khang, chaeng tat khang, kamei rui taduang lana, ryanra ryanriumei neihlamei ganv khou taduang lana, tingkauh chaeng dinclou khang guangmei latkaeng tei hei king khou, Kanac Mpouh tei hei lwmmei thei aniu khang ringcsuangmei laatow puni the twna aniu gaychamv khou pat tow makna cho? Nguay, sei tuang gaychamv khou siamruaimei kapi swmei servant leadership twmei khou aniu matat chamv khou, Jisu Khrista Meic Nac Mpouh hei Ravguangc Nac de tiki siamruai sw khang bang lun swna kai e. Kamei ruina kapanty tii patlouna kat patlou the. Meic guayna khang panty kathan khatni thuak patloumei tei ransom twmei tei aniu khang tiilou the. Heikum twna sei tuang palou reymei khou, Isaia rui hymei khou tei aniu tabui pat tow cho twmei tei aniu matat dat zauc khou, Isaia rui hymei tuang kabamv 53, karian 10, 11 khou tei aniu pat tow makna cho? Kamei ryanra akhaengmei hei rui chwnmei e. Kamei theicloumei tei nuanc kulou khang khatni khaengloumei tuang e. Kumna kamei kaki kata how puni the, kamei tingpui maruina lung puni the, salou e. Kumna zaeng khou rui kamei ryanra ryanriumei tang tei neihla dat puni twna salou e. Ryanra ryanriumei guang, Nac Mpouh, ryanra ryanriumei bang swna guangmei, meic nunc thuak patlou khang twmei tei Song of the Suffering Servant twna sa e mi tuang passage tei hei. Kummei zaeng khou ruina Isaia rui dinc kasualou kanmei tei, Ravguangc Nac Mpouh guang nimei hei ryanra ryanriuna lungclou puni. Leader khat de gay taanv tana, gaychamv dinna, khatni meic nunc tei taduangna, journeying together. Kamei hidden life khou ni, kumna tingkum kathumh katuang ministry khou ni, kamei rui maansei guay ta taduangna, lungduangna, Ravguangc chaeng, chaeng gaymei ta dinclou kan e. Ai hei chaeng the, ai hei chumhmei the, Kaipouc Jisu Khrista rui aniu khou diloumei tei kamei rui taduanglou e. Heikum bi zaeng khou ruina kamei amu daihmei, tingku daihmei sw khwan sini, Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista hei aniu khang rui twna kaphay ding dingtiplou lana, aniu khang taduangloumei tei how e. Aniu tuang ramsuan tei kamei thay bi zaeng khou rui aniu ta galou mak ge. Kaganv kathuicna khou kamei thiammei ariu khwan sini, kamei ruina nuanc khou keylou mak ge. Kamei kachaeng taduang bammei ganv khou tei kamei nuanc taanv kasin taanv kan mak ge, paap taanv mak ge twmei tei palou kaneimei khou ni Hebrew tuang tadin khou tei aniu pa tow the. Kumna kamei ruina ryanra ryanriu khaengloumei paan khou tei ruina aniu lwmsi dat khang makna katuang zauzian guang pang guang bam paan khou tei aniu ni tat di khou, tat di khou. Kamei thu aniu tuang ram ryanra thaymei e. Kamei tatlou bi zaeng khou ruina, ryanramei tuang chaengkam tatlou bi zaeng khou rui aniu tuang ryanra thay e, aniu ta zian bam e twmei tei aniu khou din kaluailou dat pui tuang the. Zianmei guay thiu, nang ni ai ni guangc sw ni e, meic daihmei sw ni ti tha reyliammei khou siamruai sw ni nai e. Taanv cham ni nai e, taanv cham ni nai e, tu cham ni nai e, zang cham ni nai e. Heikum thu ruina nang hei leader akhat, nang hei leader gaymei the twmei tei aniu khou lian pa ngam puni. Jisu Khrista rui kaziap nunc guay phay khiu kang kum, khatni meic saengmei daihmei guay rui, pope guay rui, maansei nunc ta nzianna siamruai swna, latsa gaymei, lu gaymei, akhatni kaniw panty khou ruina gaymei lian pa ngammei maansei aniu khou lungguang kanmei saint azuh ni nai kan the. Kummei zaeng khou ruina asai hei Ravguangc rui tiiloumei tuang latkaeng hei thu, nang rui daihmei sw ni the, nang rui meic daihmei sw ni the, nang rui meic guayna bang sw ni nai e. Zentelmei nunc kumna, disinpou kumna, kaipouc nunc di kumna sw ri kho tiki, lungniam kaina meic guayna khang siamruai sw the, meic daihmei sw puni the. Tingkauh guangcdic khou aniu khang ramh gaymei laatow puni the twmei tei, sei hei kaipouc Ravguangc ruina aniu khang gay kanmei lat dinclou tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui aniu khang zaeng gay neihlamei tiilou diu, taanvmei ruaimei khou nang tuang service kaguay khou tei value kawmei khatni panty khou suaihiam nai e twmei tei, nang ruc khou gay kanmei tuang gaychamv ruina tiigalou diu khatni tiitulou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.